Donbarim bongne penang riroi kethan, runme bocherap lonang bongdene penang. Neseng alam nangjuji pu arjuje bonnang, nangjuji pu kachingkrin rani rani vang. Doverlo kanghon nangphan, pirbi volengdun nang joine pen. Donbarim bongne penang riroi kethan, runme bocherap lonang bongdene penang. Neseng alam nangjuji ta arjuje bonnang, nangjuji pu kachingkrin rani rani vang. Doverlo kanghon nangphan, pirbi volengdun nang joine pen. Kardom, nelimen Bronson Terang, aphrangsi Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan nelihin pen suri suri ningkan kimi lapen Rongker akardom pipajir-iklo, kardom. Lasi pini ilitum ekopai keme raprap akehai Suren Bey, Karbi Anglong angbong atok ano sarpi sarpo aklimangphar atum kadokave atum ta alanglilun arjulongverlo. Alangli ke inut lunsepo barim, Karbi Anglong along alangli lam arjan along ta alangli inut director lapen script writer. Lasi ilitum pini dak kopai keme nelitum Bisnath Karbi Live ahin pen ladak Koka picnic spot along nangkehumri ahut alangliphan Arnam ason pen ilitum chetongsi, ilitum Bisnath Karbi Live ahin pen alangliphan chihut chiputji aphansi nelitum alangliphan pini choningri-iklo. Lasi ilitum aphrangsi akehai Suren Bey aphan nelitum Bisnath Karbi Live ahin pen suri suri akardom pipajir-iklo. Kardom Bisangho kehai. Lasi nelihin pen ilitum ekopai keme raprap nangliphan pini kachetong lake, ilitum ladak Koka picnic spot along kadokave akhai pupe, khai mai pupe, kadokave ko-an amonit amuluk lo ladak kong. Sitame ilitum ekopai raprap nangliphan pini nangchetong longlok ke, ilitum Bisnath Karbi Live kelang akorte ingjir atum anta kopai keme pusi nelihin pen hokponji. Lasi nangliphan nelitum Bisnath Karbi Live ahin pen nangliphan thang panong panam nangpimo sitame ilitum ekopai raprap pini nangli Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan nangli kedo kethak adim lapen nangli men lapen nangli kopintu aningkan pensi nangli lam lun arjan lapen nangli methang ketokver alun nangli kopi aningkan pensi nangli labangso asai keklem kedeng chenglo nangli Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan nanglihin pen than pachini ma. Aphrangsi Bisnath Karbi Live a-team aphan pusitame nelihin pen ta kardom pajirlo lapen kelang abangphu bangphi aphan pusitame nelihin pen ning kangsam akardom pajirlo. Pini ilitum kopai kemelo, ladak neli ta nangkejui Koka along. Amat ilitum chetonglo, labangso apor neliphan nanglitum nangpilo, lasi ning samlo. Lasi chepachini tha pulo, neli men abangke moheta nangli abang ta pinpurlo, neli men Suren Bey. Pen neli non mat kedo Kheroni, Rongkangtui, West Karbi Anglong. Lapen ke neli lun kelun cheng labangke Kanghon pu isi lun athui mate audio album ladak neli kelun chenglo. Lapen adunthu abangke neli kelunthu abangke Konat Lonang pu alun lunlo. Konat Lonang labangke video album. Si halaso Konat Lonang pu a-cassette along abang neli second time lo mane lun kelundun abangke labang Osami Osami. Halaso alun along abangke Osami Osami. Tangte Bisangho kehai, nangli Konat Lonang pu alun nangli kabonda, nangli methangsi kachebonda lapu ma, mate komatne abangphu tong nangliphan, ma komatne abangphi tong nangliphan hoi kabonda tang alun nangliphan apalun toi ma nangli rat aphan chethanji. Konat Lonang labangso audio album abangke neli mena kali, alun kabonda abangke kabonda pon dak do Sir Chandra Singh Dera, lapen ke neli iklo Bijoy Terang, alanglitum pensi bonda ponlo, labangso alun along abangke Osami Osami pu la neli second time kelunlo labang ke kacheparjan abang ta Sar Katharson Ingti. Hala shoot penan chethanglo pusi neli ta mane mathaponlo labangso alun Osami Osami. La Katharson sar abangsi editlo. Lapen ke audio ining ta ajahak abang ke neli ning ta do-edetlo, seta audio album lapu ta dolo lapen ke video along kapal kebipon lapuson ta dolo. Pensi film pulote kechengsi abang ke film along neli kelun abang ke Hemepo Kaline. Tangte BSO ke hai. Bisnath Karbi Live kelang akorte ingjir atum ta nanglilun arjulongpiklo, lapen Karbi Anglong arat ta nanglilun pulote karjuje abang avelo. Lasi non nangli bang kereng pen nangli ijirbak alun nangli parju-ikji ma? Konatlo nangpo alun Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan nangli phin pen masapso lun pi-ikji ma? Labang ke konatlo nangpo audio album abang kelun abang ke neli kali. Seta nangli pudetlo po alamthe chetene det tahai. Ining do-i ne ave ne ho. Setame neli kelun alun abang chelun-ik rongpo. Ining ta do-i ne ave ne menmen si nanglitum ta nanglep chek po. Osami, osami, konatsi nangcheloji. Osami, osami, konatsi nangcheloji. Langpame kapensi kengkam chejor nangji. Nangphi nangphrang langsi jakve chelo nangji. Jakve chelo nangji. Osami, osami, konatsi nangcheloji. Choro parlo. Ekhai Bey Sangho ke hai nangliphan nelitum Bisnath Karbi Live ahin pen pini chetong longlok ke. Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum ta kopai pusi chemathaponpo lapen nelitum Bisnath Karbi Live abitung pen sitame nangliphan pini dak nangchetong longlok ke nelitum ta kopai ben ban asonsi nelitum chemathalo. Lasi Bey Sangho ke hai nangliphan ako nangkarju thu kangtung lapu helo. Nangli lam arjan ta bonda-o. Lasi nangli lam arjan kabonda cheng alam arjan Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan nangli ahin pen than pachini ma? Nangli inut lam arjan ta nangli atomo tumi ta nangli kasonse abangphu, lapen nangli kacheparjan atum aphan sitame nangli than pare abangphu, nangli inut director. Lasi nangli koso alam arjan si nangli kai along kabonda cheng alam arjan nangli Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir aphan nangli ahin pen than pachini ma? Neli jongjong kabonda pon abang ke Sintu pulo, ladak neli methang si a director, script writer kadokave neli si cheparpu ponlo, lapen inut do neli jirpo nangcherapdunlo. Lapen ke film lam arjan abang ke lake kechengsi kali, seta neli ahin pen abang ke la Sintu pu alam arjanlo. Lapen ke neli mo pen hetjong puponlo keklem poncheng neli director lo, la Hemepo Kaline. Labangso aphi abang ke Donbarim, Donbarim bong, Donbarim ta neli masi director lo. Lapen ke lason thakthak film ajahak kabonda pon do, labang ke lahai dihin kadure pen ajoine ma klang un-e, lason ta dokoklo. Lasi film abang ke neli ahin pen abang ke neli direction kipipon lapen ke neli lun ajahak alam arjan along ta do, jene Kirla along ta dolo, Lamsam pu along dolo, Honjat pu along dolo, lapen ining avedetlo ho, dolang, Munjin pu ta dolo, lapen video album abang neli kechengsi abang ke 2004 aningkan. La video album lo neli methang cheparjandun, Sengve Mumang pu, hadak neli lips ke ave, puvoiphit sitame Amrita Engtipi, alangli lun si nelitum cheparjanlo, hala kechengsi neli methang ta cheparjandun pehoi pehai dolo. Lapen ke lason thakthak Munjin pu alam arjan along ta cheparjandun asap-o do. Lapen ke Lamsam pu along ta asap-o do. Lasonlo, mane kacharlidun lapulo. Tangte Bey Sangho ke hai. Bisnath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum sitame non nangli lun, nangli lam lapen nangli lam arjan along sitame theklong bom atum dolo. Lasi nangli Hemepo Kaline alam arjan ta sonselo. alun ta nangli methang ta hadak kelundun do lapu ma, mate komane abangphu bangphi alun sepo alun sepi aphan tong nangli kepalun lapu ma. Lasi hemepo kali ne along alun nangli ahin pen hadak nangli voice lo, nangli kepidun do ma lason? Do, neli detpo kalilo, neli ta lundunlo, lapen ke neli jirpo jirpi atum, nelitum bangkethom bangphli, lasonsi dak bangso alamarjan along lunlo, hemepo kali ne pu alamarjan along abangke. Tangte Bisong ke hai, nangli ahin pen masapso hemepo kali ne pu alun chethang-ikpik, lapen atok ano sarpi sarpo aklimang phar ove kimi atum ta labangso alun aning dok-ikpik. Lasi non nangliphan ke ilitum chetong ke kopai rapraplo, pen nelitum aphan kelangdunver Biswanath Karbi Live a channel aphan kachinghon arat atum ta kopailo pusi neli ahin pen mathaji. Lasi hemepo kali ne pu alun jir masapso nangli parju-ikji ma rat aphan? Ning abang dolang ne ave ne, kelun le ta jirding hoilo. Sitame neli bor-ipo. Kali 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 ne, hemepo kali ne ke, hemepo pu nangpu erte, chongvirjuiji obong ne, nele chongvirjuilo te nang rong mana mengku jokje. Chojak ong ne nangpu erte, chongvirjuiji bong ne, chongvirjuiji ne ke, kali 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 ne, hemepo kali ne ke. Kachinghon Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum sitame kachini kangtung atum dokok tahai mene. Nangli kai along lun kasonsi lapen nangli lun keluntang jir ko-an bak dopo? Kachinghon Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan nangli ahin pen than pachiniji ma? Ahokpet abangke ining avedet tahai. Sitame, neli mo pen chethan la 2003 pensi neli la film lamarjan lun kelun lahai abang neli pangchenglo. Amatsi pini an abangke neli akalakha ateng abangke neli jir 100 le kai an ke dolo. Lapen ke audio amen abangke neli ning avedetlo, yo, non dolo, bang along kelun ta ajahak chetinidet lata dolo. Lalo. Tangte Bisong ke hai, nangli jir 100 sose angbong pen, nangli kai along, nangli keluntang alun an angbong pen nangli ning kachingsamnei alun, nangli koloso alun abang lo nangli rat aphan than pachiniji ma? Masapso alun jir ta parju-ikji ma? Chokji. Neli ning chingsamnei pulo tangte, lun abang ta dolo, amatsi rat atum nangkarjupi. Rat atum nangkarjupi alun abangsi neli sapo parju chompo. La Donbarim pu alamarjan neli methangsi lunlo. Lasi neli sapo la parju chompo. Donbarim bong ne penang riro ekethan, runme bocherap lonang bong de ne penang, ne seng alam nangjuji pu arjuje bonnang, nangjuji pu kachingkrin rani rani vang, doverlo kanghon nangphan, pirbi volengdun nang joine pen. Nangjuji pu laso alam arjutha bong nang, nangjuji pu kachingkrin jorani nangphan. Choro parlo. Kachinghon Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum, nanglitum Suren Bey akehai aphan nanglitum chinilo, kachini atum dolang mene. Lapen nangli inut director, lapen inut lunsepo, lapen nangli inut script writer. Lasi akehai Bisong akehai nangli la-an angbong nangli lun lunlo, lapen nangliphan laso alun kabonda lapen lahui recording ason amung do-an nangli methang amatong kachibor-i pen tong nangli lahui alun alam kabonda kasonse lapu ma, lapen komane pen akorte, komane ajirpo jirpi pen akerap lapu tong nangli lahui alun kabonda long ma, nangli komat aphansi akero piji? Neli laso nangli nangkarju abang ta mesenlo, critical lo nangli nangkarju, lapen isi me-olo, rat ta chini nangji. athe nangli nangkarju abang non pini la-an angdeng kosonsi nangle ma pu neli ning aronglo la nangkarju abangke. Lasi la abangke kechengsi abangke lasonlo, neli festival, zonal festival, youth festival, lapuson along neli lundundun. Lasi nong-e ta longdundun. Amatsi aningkan abang neli chitinedetlo, lason athak program lo neli lundunlo. Amatsi inut amonit neli se aning kedok pen nangpalunponlo, hala ke kanghon pu mo kechengsi neli thanponlo, labangso audio ke sadang nangpalunponlo. Lason athaksi vangthulo, la neli se alangtum aning kedok pensi neliphan nangpalunponlo. Isi hini lo nangpalunponbom, lasonsi vangthubomlo. Aphi dam abangke angbong abangke mena pen achebor-i ta do, lapen jirpo jirpi atum pen kacherap lason ta do. Choro parlo. Tangte bisong ke hai, nangli Donbarim alun ta nangli mo lun-iklo pen Donbarim alamarjan ta nangli methang amatsi director lo. Lasi ako hala Sintu pu do. Sintu along alunjir nangli ning do-iklang ma? Sintu alamarjan thangklong alamarjan lo. Lasi Sintu alamarjan nangli ning dolang pulote, kachinghon Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphanta paparju sinang pusi neliphan choningri neli ahin pen. Dak kelun abangke so alamarjan along abang kethom do. Nelibong Timson Kro pu lapen Mirmili Rongpipi. Si kacharjuje ta ajirding onglo, mena bonta vek sita. Si isi sabo la Mirmili abang kelun, la lun abang sabo parju chompo. La ning chedok alun lo. ABC 1 2 3, dak vangnon nangthanpo ti, nathan nangne. Choro parlo. Nangli ta ahok tema. Arjiding onglo pulote, chetini jang iti do. Sitame asap suet sitame alangli ilitum aphan parju thek apot alangliphan ta suri suri hirjume padonang. Lapen ansi ephrang kevangjilang along an sitame alangliphan ansi pathek pari thunang. Lasi bisong ke hai ako nangli kevangjilang alun kimi rat aphan kaparjuji aphan nangli ahin me ako kachesik kachedang mek lason do ma nangli? Kachinghon Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan masap so than pachini ma? Non man ke lason kachesik pu abang avelang, sitame ephrang kevangji arni abang ansose lun abang lunponlang. Avarsai long pulo tangte lamarjan pu tame bonta ponji, lun pusitame lunponbomlang. Labang kaidotik abangke bor-i ponbompo. Sita non amat lapu kachesik kachedang pu abang avelang, lun anatthu ta pen lamarjan anatthu ta. Tangte bisong ke hai, nangli ke inut Karbi Anglong angbong atok kano sarpi sarpo aklim angpharta nangliphan Suren Bey pu kachini abangphu ke komsom lo tahai. Lapen nangli se karuje abang ke badu ta avelo. Lasi nang ta inut Karbi Anglong arat angbong pen inut nongnam kachethangklong lapen abarim alunsepo lo. Lasi non kethurmi ove kimi alunsepo lunsepi kemanji ning kehang abang dopiklang. Lasi halohi ove kimi aphan nangli ahin pen bidi sore kopi nangli chepachoiji ning hang, nangli than pachini ma non kethurmi ove kimi atum aphan? Nangli keklem kedam kejoi kesung lapen nangli mohet chethanlo. Ha kecheng pen ta nangli ta kejoi ke kali. Konane festival along, konane program thedung thedung, konane amei alongsi nangli pen ta lunbom vangbomsi nangthekbom nangrebom nangparbomsi nangli ta pini arni la nangle ilo. Lasi nangli inut lunsepo barim ateng pen nangli kethurmi ove kimi atum aphan nangli kopipi nangli ahin pen bidi sore chepiji? Mesenlo, laso alam nangkarju abangke. Neli ove kimi, non kevangmi ove atum aphan suggestion puke kali pusitame, ilitum lun kelun ta isi lata isi education penak lo. Amatsi neli pu abang non kethurmi ove atum ta ilitum Karbi Anglong arlo, ilitum Karbi atum ta non ke thekser thekser, asemi pikpik, talent do pen ajahak atum ke abangphu bangphi lasonlo, asemi o sita avarsai longle. lason do, la neli sitame lason kedamtang arni pusitame lason nanglonglo. Lasi non abangke aphrang ason kali. Non pini nanglitum Biswanath Karbi Live pen pusitame non neli along an nanglitum nangkahumri lason aphrang mala ason ave. Lasi non pini penap abangke ove kimi atum aphan isi kachiningri abang lahelo. Competition along along lapuson mane kebi pon do. Haladak non ason Karbi Anglong Idol, Karbi Anglong Singing Star pulo. La masap uvet a platform pusitame lahai mane mesen sana platform lo lahai ta isi dak ilitum Karbi Anglong pen ke. Lasi lahai along kachepatedun bor-i nangpo. Lapen ke ove kimi alunsepo lunsepi atum aphan ahem asor mane ahem a-guardian atum, api apo atum pusitame support dun nangji, lapen ke kelun abangphu bangphi ta amethang aning hang nangji pulote laso amonit abangphu bangphi thekvekpo. Lapen ke ilitum lun kelun ahin pusitame non chinilo. Ya, YouTube do, ason son, non ke ason son do, internet adin lo. Lasi penang asapo aphrang pen nelitum lun kelun cheng ahut pen jongsi pangbar dam nang pulote hedi. Non abang sapo akejoi dolo, hasut ke siksak o. Nelitum ahut ke anon ke YouTube along keber ne ketheklonglo, hasut ke cassette adin pen na cassette det si, lako pulo ho disc nangklanglo, disc det pen non ke aril ave jalo. Lasi non ove kimi ba lunsepo lunsepi ba kemantang atum pusitame lapen non chepamanji pu atum pusitame amethang aning hangdun nangji, ilitum akaprek asai nathu apor padamde pen la lun kacharli ta la isi asai lo, isi angdeng lo lata. Lasi non lahai kacharli ismo aphi ale dui, ilitum a-fame dopo, ilitum kai dingpi dotik abangke, laso a-fame abang doverpo. Lasi anuttin pusitame la arnam kipi ase labangke patujoi nangnelo. Nangliphan, nangli se abang nangliphan nangpilo putangte nangli bor-i nangpo. Lun kelun aphan ning hang pulo tangte. Si la-anchotlo neli ahin pen nangli nangkarju alamthe ke. Tangte bisong ke hai, nangli ta inut lunsepo Barim angbong pen nongnam kachethang phlup alunsepo lo. Lasi son thakthak pini ason nelitum ason apherangke kaprek kaprek do-olang. Lapen kaprek kaprek news channel atum abarim barim atum kaprek nanglilong lason nangkahumri kevang abang do-iklo ma nanglilong? Lason chethut chiput, bidi sore chethan chimum, lason nanglilong, lason asai nangkedeng pen nanglilong lason nangkahumri abang do-iklo ma? Nangli Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan than pachini ma? Non mat ke neliphan nanghumri relang. Neli pu-un-e je nanghumri redet pu abang kali. Seta non mat ke nelilong nanghumri relang, vangvelang. La-anchotlo. Si choro parlo, Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan pini ilitum ekopai rapraplo. Akehai lunsepo Barim angbong pen inut nongnam kachethang klong ase kiju mesen alunsepo akehai Suren Bey aphan nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen pini ladak Koka picnic spot along nangkahumri ahut itum kopai raprap alangliphan chetong pen nelitum pini Biswanath Karbi Live ahin pen nelitum chihut chiput long apot alangliphan sitame suri suri nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen akardom pi pajir-iklo. Bisong kehai lasi ilitum kopai rapraplo. Lasi ilitum apor keme nanglilun sitame non ove kimi atum sitame, sarpi sarpo atum sitame, aklim angphar atum sitame nanglilun karjuji aphan chesik dingdang lang. Lapen anose nanglita anose lun lam tomo sonse thume anose suri suri nanglilong Hemphu Arnam ahirjume nanglilong kaike padover nang. Lasi ilitum puthot apor keme lasonthot ilitum chetong thu long, rong lonang. Lasi Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphan nelitum ahin pen pini apor ajai mek la-ansi ilitum ington pon-ikoklo. Lasi nanglitum kelangver atum sitame nanglitum kethek masapso nelitum kethek majerso, masapso majerso ilitum angbong pangrum pangbilo pulote anose itum angsong ilitum Karbi akhei arat ta anose kengkam chiron thekpo pusi nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen ningthe ponlo. Lasi kadokave Biswanath Karbi Live kelangver akorte ingjir atum aphanta suri suri ningkan kimi lapen Rongker akardom pi pajirsi nelitum pini laso asai ington pon-ik koklo. Kardom.